ganu ein hymynau o fawl, a gwrando da air, a dod yn hymbil atat. Cyffwrdd o dar ein calonau o'r newydd, mwyn ein hysbryd ni gael ei adfywio gan ysbryd di, ac un bywydau gyfeirion gliriach ata ti. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi roedfedd i gyd o'r wythnos hon yma o eira Sir Gar. Gobeithio bod chi gyd yn cadw yn ddiogel ac yn iach ac yn glid ac yn gynnes hefyd. Diolch i chi am ymuno ni. Mae heddi yr 11 o Ionawr yn Diwrnod Williams Pantycelyn. Yn ddiwrnod sy'n cael ei nodi bob blwyddyn, a mae wedi cwmpo ar y sul eleni fel mae'n digwydd bod. Felly, gadewch i ni gychwyn ein hoedfa drwy ganu geiriau mwyaf cyfarwydd i ni'n cysylltu â Pantycelyn. Nawr fe ganodd Pantycelyn droion fod Crist yn well na'r byd, a dyma i ddeheuad e'n cael ei fynegu fan hyn ar gân yma yn yr emyn hwn i Grist yr oen, o nefol addfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd. Croeso i chi i'r oedfa. Mae Williams Pantycelyn yn cael ei ystyried yn un o gewri llenyddiaeth Gymraeg, ond mae'n cael ei gofio'n fwyaf fel emynydd ac yntau wedi sgrifennu'n agos at 1000 o emynau. Gas ei eni ar fferm Cefn Coed ger Llanymddyfri ar yr 11 o Chwefror 1717, cyn symud i fferm Pantycelyn ger pentre Tŷ Gwyn ar ôl marw dad. Oedd e'n briod a Mary Frances a geson nhw 8 o blant, 6 merch a 2 fab, gyda'r meibion yn mynd yn offeriadon yn ei tro. Ac wrth gwrs mae disgynyddion yr emynydd yn parhau fyw ar fferm Pantycelyn hyd heddi.
Oedd William Williams a'i fryd ar fynd yn feddyg gwlad, ac fe fuodd yn astudio yn y throfa llwyn llwyd ger Talgarth am gyfnod. Cafodd ei fagu yn annibynwr, ac fe fuodd a'r teulu ym mynychu capel Cefn Arthen, un o chosion hynna yr ardal. Ond pan oedd tua 20 oed, fe glywodd un o arweinwyr y diwygiad Methodistaidd, Hywel Harris, yn pregethu yn Halgarth, ac fe gafodd droedigeth. Wedi hynny, ymunodd yr eglwys Anglicanaidd a chael ei ordeinion ddiacon yn y flwyddyn 1740. Fe fuodd hefyd yn giwrat i Theophilus Evans, awdur drych y prif oesoedd. Ond cafodd ei wrthod tra dod yn y ffeiriad yn ôl arbenigwyr ar ei waith yr athro Derek Llwyd Morgan, mae'n debyg iddo fod yn esgeulus o'i braidd. Oedd yn gweld fod gydag ei alwedigaeth arall, meddai Derek Llwyd Morgan, gan egluro iddo ymuno ar mudiad Methodistaidd, gan ddechrau teithio ar hyd a lled Cymru i bregethu a chynnal seiadau. Mae'n debyg y bydde fe'n teithio tua 3,000 o filltiroedd bob blwyddyn, dros 100,000 o filltiroedd yn llyrioes, nid mewn car fel i ni bregethwyr yn gwneud heddi, ond ar gefn ceffyl. Mae'n cael ei gofio hefyd fel bardd ramantaidd iawn oherwydd bod e'n cyflwyno'i grefydd mewn mod personol iawn, yn gwbl seiliedig ar ei brofiadau personol. Fe gyhoeddodd tua 90 o lyfrau a llyfrynau, yn gerddi hir a ryddiaeth, marwnadau ac ymynau hefyd. Fe ysgrifennodd 2 gerdd hir, golwg ar deyrnas Crist oedd yn aill ohonyn nhw, a bywyd a marwolaeth ffio Memphis oedd y llall. Ac mae nifer o'i ymynau ymlith y rai mwyaf enwog a hoffi sy'n ni fel cenedl. I'r rhai ohonoch chi fel fi sydd wedi cael y fraint o ymweld â fferm Pantycelyn ac wedi derbyn croeso twym galon gan Mr a Mrs Cecil Williams, fyddwch chi siŵr o fod wedi gweld y cloc arbennig, sef yr un dodrefnin o ddyddiau William Williams ei hun. Ac falle bod pawb ohonon ni'n cael profiadau arbennig yn ôl amser y cloc. Eto, mae yna brofiadau mewn bywyd nad oes hyd yn oed cloc mor grand ar un ym Pantycelyn yn abl i'w cofnodi. Y profiadau ysbrydol hynny. Munudau rhwng o ti a diw. A dyna'r profiadau mae William Williams yn canu amdanyn nhw yn ei ymynau. Ac yn ei plith yr emyn hwn sy'n fynegiant o'i ffydd a'i ddeheuad am i'r Iesu croesoeliedig feddiannu i fywyd yn gyfan gwbl.
Efengyl Luc, pennod 15, adnodau 11 i 32. Aeth Iesu yn ei flaen i ddweud stori arall. Roedd rhyw ddyn a 2 fab ganddo. Dyma'r mab ifancaf yn mynd at ei dad a dweud, Dad, dwi eisiau i ti roi fy siar i o'r ystad i mi nawr. Felly dyma'r tad yn cytuno i rannu popeth oedd ganddo rhwng y 2 fab. Yn fuan wedyn, dyma'r mab ifancaf yn gwerthu'r cwbl lot, gadael cartref a theithio i wlad bell. Yno, gwastraffodd ei arian i gyd ar fywyd gwyllt. Ar ôl iddo golli'r cwbl, bu newyn difrifol drwy'r wlad ac roedd yn dechrau llwgu. Llwyddodd i berswadio rhywun i roi gwaith iddo, a chafodd ei anfon allan i'r caeau i ofalu am foch. Aeth pethau mor ddrwg nes ei fod yn cael ei demtio i fwyta peth o'r bwyd moch, doedd neb yn rhoi dim arall iddo. Yn awr diwedd, calliodd, ac meddai, beth dwi'n ei wneud yn y fan yma yn llwgu farwolaeth? Mae'n had yn cyflogi gweithwyr, ac mae ganddyn nhw ddigonedd o fwyd. A fi adre at dad, a dweud wrtho, Dad, dwi wedi pechu yn erbyn Duw ac yn derbyn di. Dwi ddim yn heiddi cael fy ngalw'n fab i ti ddim mwy. Gad i mi fod yn un o'r gweithwyr sy'n cael cyflog gen ti. Felly ffwrdd ag yn ôl adre. Gwelodd ei dad e'n dod pan oedd yn dal yn bell i ffwrdd. Roedd ei dad wedi cynhyrfu, a rhedodd at ei fab a'i gofleidio a'i gysanu. A dyma'r mab yn dweud wrtho, Dad, dwi wedi pechu yn erbyn Duw ac yn derbyn di. Dwi ddim yn heiddi cael fy ngalw'n fab i ti ddim mwy. Medda'r tad wrth y gweision, Bryswch, ewch un ôl mantell iddo ei gwisgo, yr un orau. Rhowch fodrwy ar ei fus a sandalau ar ei draed. Yna ewch i ladd y llo sydd wedi cael ei besgu i ni gael parti. Roedd fy mab i wedi marw, ond mae wedi dod yn ôl yn fyw. Roedd ar goll, ond dyn ni wedi gael yn ôl. Felly dyma'r parti'n dechrau. Tra oedd hyn i gyd yn digwydd, roedd y mab hynaf allan yn gweithio yn y caeau. Wrth iddo ddod yn ôl at y tŷ, roedd yn clywed sŵn cerddoriaeth a dawnsio. Galwodd fachgen ifanc ato, a gofyn iddo beth oedd yn digwydd. Mae dy frawd yma, meddai hwnnw. Mae dy dad wedi lladd y llo oedd wedi besgu i ddathlu ei fod wedi gael yn ôl yn saff. Ond dyma'r mab hynaf yn digio, a gwrthod mynd i mewn. Felly dyma'i dad yn dod allan a chrefi arno i fynd i mewn. Ond meddai wrth ei dad, Edrych, dwi wedi slafio'r hyd y blynyddoedd yma, heb erioed wrthod gwneud unrhyw beth i ti. Ches i erioed fynd gafr gen ti i gael parti gyda fy ffrindiau. Ond yma hwn yn dod adre, y mab yma sydd gen ti, yr un sydd wedi gwastraffu arian di i gyd ar byteiniaid, o mae'n rhaid i ti ladd y llo sydd wedi besgu i hwn. Machgen i, meddai'r tad wrtho. Rwy ti yma bob amser, a ti sydd bu a popeth sydd gen i ar ôl. Ond roedd rhaid i ni ddathlu. Roedd dy frawd wedi marw, ond mae wedi dod yn ôl yn fyw. Roedd ar goll, ond dyn ni wedi gael yn ôl. Un cyfrol a byddai mwy na thebyg wedi bod ar bob aelwyd yn ystod y 19fed ganrif yn gydymaith i'r Beibl oedd cyfrol John Bunyan, Taith y Pereryn. Oedd hon yn gyfrol boblogaidd iawn ac yn stori byddai'r werin yn gallu unieithu â hi. Profiadau taith bywyd, y tyndra a'r heriau ac yn y blaen ar y daith honno. Ac fe brofodd Cristion, sef y Pereryn, y mae sôn amdano yn y stori, Cristion oedd enw fe. Fe brofodd Cristion y Pereryn bob math o amgylchiadau ar hyd i daith. Rhai dyrchafol, ond rhai heriol iawn hefyd. Ond, mewn hawddfyd ac adfyd, parhau i gerdded mlaen nath Cristion. Cerdded mlaen yn sicr i gam ac yn hyderus gyda'i lygad ar Iesu, awdur a pherffeithydd y ffydd. Yn ein hemyn nesaf, fe welwn ni fod 2 o hanesion mwyaf adnabyddus y Beibl, yr Exodus a'r Mab y Fradlon, yn cael eu hadlewyrchu.
yr exodus a'r crwydriaid, y genedlaetholedig yn yr anialwch, yn dyheu am gael dychwelu gatre. A hanes y mab colledig neu'r mab o Fradlon yn dod adre i di ei dad. Deheuad y naill am weld diwedd i'w daith, a llwyddiant y llall yn dychwelyd adre. Oedd Pantycelyn yn gweld ei fywyd fel pererindod, a dyna beth yw bywyd i ni, bob yr un ohono ni, pererindod, gyda'r gobaith am fywyd tragwyddol pen draw'r daith. Dyma ni felly ymunwch yn y gan, pereryn wyf mewn anial dir, yn crwydro yma a thraw, ac yn rhyw ddisgwyl bob yr awr, fod ti fy nhad gerllaw. Tybed os gyda chi ffefryn ymlith y minnau Williams Pantycelyn, wedi'r cwbl mae digon o ddewis ohono ni'n dwysau? Wel, mae gen i ffefryn. Ac yn ôl y diweddar Catherine Jenkins, yr emyn hwn yw un o ymynau mawr Pantycelyn, ac yn wir yn un o gerddi mwyaf yr iaith Gymraeg. Yr emyn? Wel, mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfo loes. A dyma ni nôl eto gyda chyfrol John Bunyan, Taith y Pereryn, ac i'r olygfa enwog honno, lle mae'r awdur yng nghwmni Cristion y Pereryn
yn diosg baich i bechod wrth y groes. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar, wrth deimlo dwyfo loes. Ei ogrwydd fel mynyddoedd byd, drin ganu wrth y groes. Mae yna ddelweddau syfrdanol o brydferth y mynullion yr emyn hwn, ac i mi, wrth ei canu a'i darllen dro ar ôl tro, i'n dal i gael yr un wefr. Mae'n emyn arbennig iawn. Gallwn ni ddychmygu'r Cristion yn cerdded taith bywyd ac yn dod at y groes. Ac yn y fan honno mae holl broblemau fe. I holl ddiflastod, i holl frwydren ar anialwch yn dod i ben. Mae'r cyfan yn distewi wrth y groes. Os edrych na fi'r dwyrain draw, os edrych na fi'r de, ymlith a fi neu yn trai ddaw, does debyg iddo fe. Fe'r hoes i ddwylo pur a red, fe wisgodd goron ddrain, mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn fel hyfryd liain main. Esgyn a wnaeth i entrych ne, i eiriol dros y gwan. Fe signa fenaid unau'n lan i'w fynwes yn y man. Sylwch ar y cyferbyniadau sydd yn yr emyn yma. Y brwnt a'r gwyn, y gwan a'r cryf. Y hynny yn pwysleisio'r modd mae Iesu yn medru traws newid ein bywydau ni'n llwyr. A wy'n credu bod y bennill olaf yn iasol. Ac yna ca fod gyda ef, phamel y byd ar dan, ac edrych ar ei hyfryd wedd, gan harddach nag o'r blaen. O'r bore hanesyddol hwnnw, pan glywodd Diwrnod Pantycelyn lais y nef ym mhregeth Hywel Harris y mynwen Talgarth, bu Iesu'n waredwr iddo fe, a ddenodd i galon a'i gan. Ac fe ganwn ni nesa gyda Pantycelyn, yr emyn mawr hwn, sy'n canolbwyntio ar y berthynas rhwng y pererin a'i waredwr ac ar rinweddau croes Calfaria. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfo loes. A dyma i chi fersiwn ychydig bach yn wahanol i'r arferol. Mwynhewch. Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwys yn y nefoedd, edrych arno ni nawr o ddiw, yn unig mor awyddus i droi ata ti mewn gweddi.
I ni'n diolch I ti Arglwydd am wythnos arall ac am dy ofal ohono ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. A mae wedi bod yn wythnos o brofiadau amrywiol a diddorol iawn. Nifer ohono ni wedi bod yn sownd yn yr eira. I ni'n diolch I ti Arglwydd am harddwch y wlad o'n hamgylch ni, ac eto Arglwydd I ni'n diolch I ti hefyd efo ti wedi gadw ni'n saff, oherwydd mae wedi bod yn eithriadol o lithrig yn diwy allan ar yr hewlydd ac ar y palmantydd. Ac I ni'n ymwybodol iawn Arglwydd fod yna nifer o ddamweiniau wedi bod ar hyd y ffyrdd dros y dyddiau diwetha. I ni'n gweddio Arglwydd dros bawb sydd wedi cael ei heffeithio ganddynt, ac yn mawr obeithio nad oes neb wedi cael niwed mawr. I ni'n gweddio hefyd Arglwydd yn unau mor gysurus a mor gyfforddus yng nghlidwch ein heilwydydd. I ni'n gweddio dros yr rheini sydd yn ddigartre yn ystod y tywyr oer yma. Ac yn diolch I ti Arglwydd am y mannau cynnes hynny sy'n cael ei darparu gan wirfoddolwyr. I ni'n diolch I ti am fanciau bwyd ac am fwyd cynnes. I ni'n diolch I ti Arglwydd am gyfle I gefnogi elusennau yn ariannol, yn ymarferol ac yn weddigar hefyd, sydd yn helpu'r digartre, yr rhai sydd yn cael y cyfnod hwn yn un digon heriol ar hyn o bryd. Arglwydd I ni'n meddwl am deulu'r ddynoliaeth ar hyd y lled y byd hefyd. Sdim pawb wedi cael dechrau da iawn i'r flwyddyn newydd yma. Nifer o golledion wedi bod yn lleol, yn genedlaethol ac yn rhyng-genedlaethol. Y gyniau yn dal I danio, y bwledi yn dal I hedfan a'r bomiau yn dal I syrthio, a phobl yn dal I wynebu bob dydd mewn ofn. Ni'n gweddio Arglwydd dros bob cymuned sydd yng nghanol gormes a thrais a rhyfel heddi. I ni'n gweddio hefyd Arglwydd dros rhieni'r bobl ifanc na mas yn y Swistir a gollodd I bywydau nhw yn y tân. Anodd meddwl beth sy'n mynd trwy meddyliau nhw ar hyn o bryd Arglwydd. A thragediau eraill sydd wedi bod yn ein byd ni. Ond Arglwydd I ni yn diolch dy fod ti'n dduw sydd yn agos ato ni ac yn ein deall ni, ac wrth I ni rhodio pererindod bywyd achos pererinion I ni gyd. Nid bobl sydd yn crwydro I ni, ond bobl sydd yn nod o'n blaen ni. Pererinion I ni felly. Ond yn union fel Williams Pantycelyn a'i brofiadau fe, ac fel Cristion yn y gyfrol wych honno taith y Pereryn, dyw'r daith ddim wastad yn hawdd. Mae'n ambell I dro cas, ambell I ryw serth. Ond diolch Arglwydd efo ti'n cerdded y daith gyda ni, ac yn ein nerthu ni ac yn ein harwen. Diolch I ti Arglwydd efo ti'n defnyddio pobl a phethau o'n hamgylch ni, yn gyfryngau dy dosturi a dy gariad a dy nerth. Ac fel I ni wedi profi yn yr oedfa hon heddi, diolch Arglwydd efo ti'n defnyddio profiadau ysbrydol bobl, dy fod ti'n defnyddio geiriau'n hymynwyr ni. Fel bod I geiriau nhw'n gysur ac yn fendith ac yn ysbrydoliaeth ac yn nerth I ni heddi. Wel Arglwydd, nid pawb ohono ni sy'n gallu sgwennu am hynny, ond eto, I ni yn gofyn I ti'n defnyddio ni, pwy bynnag I ni a beth bynnag I ni, achos llestri prydd I ni, digon bregus. Ond gofynnwn ni ti'n gyredig I weld yn ddain defnyddio ni, I fod yn offerynnau effeithiol yn dy ddwylo di. Sianela dy gariad ath drigaredd ath dangnefedd drwyddo ni Arglwydd. Oherwydd ein dymuniad ni I fod yn weithwyr yn dy deyrnas di ac yn genhadon da I ti ac I thfab Iesu Grist. Clywai'n gweddi felly Arglwydd a maddau ni hefyd bob bai a phechod yn derbyn. I ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni wrth weddio I ddweud gyda'n gilydd, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro I ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau I ni ein dyledion, fel y meddywn innau un dyledwyr, ac nag arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo'r ti o deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach ac yn gynnes hefyd. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.